Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae keuv, Miqyaer-euq gar mr davlef-eu ma. Garma ghovkhaeq shuf-eu khawf, laf ya bav-awr canr davlef ma. Yeqsur zafkale ngae keuv mr gawq, Yeqsur yawshaef khanqsaer-anr yamawr ma. Muiq-eu shawr-eu ghaq Yeqsur-aq, ngaq-anr sheuqkhof lavle-eu mae. Sanqpaq Yeqsur oekale ngae nan, ngar cawqtur lar-awr Miqyaer-anr jaceuq ma. Miqyaer yawshaef mirkhanq khanqlanr-iq bya-awr, ngar cawqtur lar-awr Miqyaer-anr jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq. Kakhof ghaq Sanqpaq Yeqsur, ngaq-euq saflar Miqyaer-anr jaceuq. Yeqsur-or, nawr Sanqpaq mae. Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae keuv, Miqyaer-euq gar mr davlef-eu ma. Garma ghovkhaeq shuf-eu khawf, laf ya bav-awr canr davlef ma. Yeqsur zafkale ngae keuv mr gawq, Yeqsur yawshaef khanqsaer-anr yamawr ma. Muiq-eu shawr-eu ghaq Yeqsur-aq, ngaq-anr sheuqkhof lavle mae. Sanqpaq Yeqsur oekale ngae nan, ngar cawqtur lar-awr Miqyaer-anr jaceuq ma. Miqyaer yawshaef mirkhanq Nymq-mr yawqgar navluf-anr jawrluf-eu gaq-eu aqyuif aqnyir Aqkaqyaq tiqdeuq-or, yawqjawr navluf yawqha-euq tsawrjeuq pyeuf-eu Aqkaqyaq yawqghaq navluf-anr noeqkeuv-eu lafkhoer, muiq-eu jaq-eu tsaq-eu dawr-eu arpoeq khav-eu Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr yanya ni, yawqghaq navluf-anr bisiq bigaq-awr, jamaeq jadur naeq-eu ma. Nymq-mr aqdui Aqkaqyaq-euq daefjeq daefkawv tiqkhaeq sharsawr ma. Aqdui Aqkaqyaq tiqjeq-aq, cawqcawq-eu tsawrcawq daqyan-anr khanya-eu, aqcawq-anr yawmuiq yawjaq jeq janrtsaq janrcanr naeq nya-eu yawmuiq-eu Miqyaer nae baetaq-euq Aqkaq tsawrjeuq tiqjeuq pyeuf-eu mae. Aqdui Aqkaqyaq tiqjeq-aq, tiqjawr-iq maqpuq maqmawr khawf-euq maqsiq maqsur-eu tsawrhaq, tsawrcawq daqyan lardov khawf khavnaeq nya-awr, cawq yawr cawq naeq nya-eu mae. Teumirnae aqdui Aqkaqyaq-anr nae yawmuiq jeq gardanr tsoeq-eu jeq ghawqmyani yanya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Aqkaqyaq tiqjeuq tiqca-aq, Miqyaer nae baetaq-euq tsawrjeuq heumyani jawrgar nae muiq-eu tsawrjeuq pyeuf-eu aqdui Aqkaqyaq deuq mae. Aqjeq mirnae aernar, maqsiq maqsur-eu tsawrhaq oedov lardov ngae, khoerjeq heujeq laer maqsar noeq ni, yawmuiq maqmuiq tsawrhaq smrkhoeq tanrjoe laer maqtser mrni, yawqha-euq nymr-anr oedov nar, yawmuiq-aer khav-awr, yawmuiq-aer bijawr-awr, tsawrpaq tsawrca ca ca-aer khavnaeq-awr, bidzaq bidawr naeq-awr, yawmuiq-aer bighof ir-eu mae. Teumirnae, aqdui Aqkaqyaq tiqjeq-aq, Miqyaer nae baetaq-euq yawmuiq-eu tsawrjeuq tiqjeuq pyeuf-eu mae. Teumirnae, aqdui Aqkaq tsawrjeuq Miqyaer-euq guiqlanq yaluf mae. Siq-eu nya-eu, bym-eu byaev-eu, tsawrganr byan-eu tsawrhaq deuq ghawqmyani jawrluf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui maqsiq maqsur-eu deuq puqle mawrle ngae, cawqcawq nya-eu lof-aer durni, Miqyaer naeq-aer khawf cawqcawq nya mae. Maqmawr lar gar Miqyaer naeq-aer aqjox-aer cawqcawq nya-eu laer nawmaf narhaq mawf taef-a. Ngeurmae, Miqyaer-anr mawrmawf nar, myavnuiv nae maqmawr nya-a. Aerkhawf, Jarlif lafkhoer aer-eu, Yeqsur-anr mawr-euq mirnae, Miqyaer-anr khawf mawr-euq lof-aer dur mae. Yeqsur khawf Miqyaer pyeuf-eu mae. Teumirnae, Miqyaer naeq-aer cawqcawq nya mae. Heulof-aer cawq nya mae. Aqdui myavnuiv khar khawr ngae, yawf ngaef-aer tiqjeq-iq maqhaw-a. Khar khawr ngae, yawqjawr navluf tiqjeq tiqjeq-anr yamawr mae. Nawr khoerjeq heujeq-anr yamawr ngae, aqjox-aer noeq nya. Nawq-euq nuima nuinoeq lafkhoer teu aqsurghaq-euq nga, yawsanr ghaq aqsurghaq nga laer yasar noeqmawr mae. Aqdui Miqyaer-anr khawmawr mawf nar, teujeq khoerjeq yawsanr maqbaw maqjawr gar, teulof-aer aqyawf yawf tiqjeq maqjawr maqjav lar nya-a laer yanoeq mawr-eu mae. Miqyaer-anr mawrmawf nar, Miqyaer nae baetaq-eu jeq-anr yamawr-eu mae. Baetaq-eu jeq-anr khawf-awr Miqyaer jawr mae laer yanoeq mawr-eu mae. Noeqmawr-awr noeqkeuv-eu teu-aq, Miqyaer-anr mawr-eu lof-aer dur mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr mawrmawf cawqcawq mawf-eu tsawrhaq, nuinoeq-eu myavnuiv-anr yaghoe mae. Nuinoeq-eu myavnuiv-anr ghoe-awr noeqshiq noeqmawr nya-eu tsawrhaq, Miqyaer naeq-aer cawqcawq nya mae. Dawqdaq yawhuiq 8 yawnyir 17 lafkhoer aer-eu, Ngaq-anr gaq-eu deuq-anr ngar gaq-awr, ngaq-anr laejae-awr pov-eu deuq ngaq-anr povmawr mae. Pyurshuir myawqganq khawr-eu tsawrmyanr dov-eu jeq ngar bifnya-awr, tsawryir gmq-eu bawle yale-eu jeq ngar jawrgar jav ma. Muiqdui dui-eu shuir navmaqtser poeq-eu jeq khawr-eu, sawr jaevni ghae-eu pyur navmaqtser poeq-eu jeq ngar nawmaf-anr bifnya ma. Ngar-aq, yawtsaq yawdawr garjawq-anr can-awr, yawshuif yawdawr garma-anr ir-eu lafkhoer, ngaq-anr gaq-eu deuq-anr smrmuiq bimuiq lar-awr, aqyawfmaf-euq nymr-anr pyurshuir duqganq biganq lar ma laer Miqyaer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr heugar nae nar, zaqdeuq-anr maeqnaeq-eu garkawv maeqnaeq ma. Dawqdaq yawhuiq 22 yawnyir 6 lafkhoer aer-eu, zaqdeuq-anr daefjeq daefkawv yawmuiq-aer maeqnaeq tsovnaeq-awq. Yacan ghae paq-aer tsaq-eu garma maeqnaeq tsovnaeq-awq. Aqyawf arkhof khawvlar khawf, garma khoerkanr-anr nae maqdov ir-a. Yirjir ngae keuvni cantae taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq ghae-eu aqjox-aer zaq-anr yamaeq ta. Aqjeq mirnae yamaeq ta. Aqjox-aer yamaeq ta. Aqjeq laer noeqtmq-awr yamaeq ta. Aqkaq-euq dawqdaq aer-eu, maqjaw yaqsaq maqjiq manqpaq doer laer aer-eu mae. Teubaqda nae zaq-anr yawnyir ngae nae yawqjeq navluf yamaeq mae. Yawqhar-euq aqda aqma-euq paeqyar huini lar nar, zaq-anr maqpar maeq nya mae. Teumirnae, dzawgeuf nya paq-aer ghae-eu aryamq tsaq ngae, maeq paq-aer ghae-eu yawqjeq navluf yamaeq mae. Teulof-aer maeqnaeq nar, aqyawf huiqlar-awr, mawq-ir-awr, yirjir ngae keuvni dawq khoerdeuq-anr maqngaer-a laer, Dawqdaq sanqbof-anr aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq mirnae yamaeq ta laer aernar, zaqdeuq-anr nyir ngae nae maeqnaeq tsovnaeq laer Jarlif lafkhoer Miqyaer khaer-eu mae. Teumirnae, mq khawr-eu mir bae-euq ghaq pyeuf-eu Miqyaer khaer-eu mirnae, maqmr-aer maqbyaer nya-a. Aqkaq-euq dawqdaq aer-eu, jawrkeuq laer maqngeur nar, gakeuq laer yaq tiq ghaq-iq maqdaef le-a. Nyir ngae nae nyir bof maqjawr aqcawq-aq, huiqlar armanr jawrpov maqcif mir-a laer daq-euq Aqkaq-euq dawqdaq jav mae. Teumirnae, nyir ngae nae maeq-awq. Cmq dawq boerdawq yabi jaw, sanqbof yabi jaw-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Erpersu yawhuiq 6 yawnyir 4 lafkhoer aer-eu, aqda aqma deuq-or, nawmaf-euq zaq nuima paerlar paq-aer taq janrnaeq, nawmaf yaciq yacmr mr ngae Sanqpaq Yeqsur nae maeqnaeq laf-eu lof-aer, aqyawfmaf-anr maeqnaeq tsovnaeq-awr khaertaer-awq laer aer-eu mae. Teumirnae zaqdeuq-anr muiq-eu tsaq-eu dawr-eu jeq maeqnaeq-awr, khoer-euq maeqnan yawmuiq-aer cantae ghaenya ni maeqnaeq tsovnaeq-awr, Miqyaer-euq dawqkawq khawf, Yeqsur nae maeqnaeq taq-eu lof-aer yamaeq naeq-eu mae. Aqjox-aer yamaeq naeq ta laer aernar, yaq can ghae paq-aer tsaq-eu garma, dawr-eu garma yamaeq naeq-eu mae. Miqyaer naeq-aer cawqcawq nyani maqaer, aqcawq naeq-aer daeftaf daefjoer nyani maqaer, muiq-eu jaq-eu tsaq-eu dawr-eu garma khawr-eu, yawqha-anr of-eu geur-eu, yawqha-euq lafsawq ymq-eu garma khawf yamaeq naeq mae. Zaqdeuq khawf, Sanqpaq Yeqsur nuima tsaq-eu lof-aer yawqha-euq aqda aqma-euq aerdawq ya narhaq mae. Zaqdeuq heulof-aer janr paq-aer ghae-eu mae. Nawq-euq gharduq yawqjeq navluf muiq-awr, nawr mirtsaq khoertav tiqkhaeq yajawr ngae, nawr yir baw yir yanya ni, nawqda nawqma-anr yawzeu bawbaw-aer daef-awq. Dawq heudawq-aq, yanrdawq khofdawq deuq-euq lafkhoer nae huiqdui dui-eu dawq mae. Nawmaf-euq gharduq ngar janr ma laer Miqyaer nae aercaev taq-euq dawq yawbae dawq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, zaqdeuq-anr aqjeq laer noeqtmq-awr yamaeq ta laer aernar, maeqghaq tsovghaq taq-euq dawqdeuq-anr, zaqdeuq yagaq mr taq-euq dawq khoerdeuq-anr arkhof khawvlar khawf maqngaer-a. Teumirnae, nyir ngae nae yaq-anr yawmuiq-aer yamaeq naeq mae. Jaqmyawf myawf-eu dawq maqanr ni, maershuir shuir-eu dawq maqanr ni dawrcoeni yamaeq naeq-eu mae. Nyir ngae nae jaqmyawf myawf-eu dawq maeqnaeq nar, huiqlar ngae myawf-eu mae. Nyir ngae nae guvgav-eu jeq maeqnaeq nar, huiqlar ngae guv-eu nuima anr-eu mae. Nyir ngae nae maqbi guv-eu maeqnaeq nar, maqguv-ar, khaq-eu nuima anr-eu mae. Tiqjeq-anr-iq maqguv-ar. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaqzaq-euq daefjeq daefkawv hawr-eu canjeq cankawv-aq, yawzaq ngae nae daefjawr canjawr-euq gar maqdur-a. Yawqha nae daefjawr canjawr-euq jeq-anr maqpar ya-a. Teumirnae, aryaer huiqdui dui-eu jeq-aq, nyir ngae nae yajawr anr taq-eu jeq, yagaq anr taq-eu jeq huiq-eu mae. Teumirnae, aqkaq-euq dawqdaq aer-eu lof-aer tsaq duidui mae. Nyir ngae nae maqjawr nar shaq mae. Maqjawr yaqshaq, maqjiq manqpaq doer laer aer-eu mae. Teugar durni, Shiqshaq jir paw yaq-anr nyir ngae nae yamaeq-eu lof-aer, saflar paw jer khawf nyir ngae nae yamaeq davlef-eu mae. 2 Tirmorseq yawhuiq 3 yawnyir 17 lafkhoer aer-eu, Miqyaer-euq tsawrhaq yawqjeq navluf kuf-eu tsawrhaq pyeuf-eu uqtaf, yawmuiq yawdzaq yawqjeq navluf mr-eu laer laeqhmq taq-euq tsawrhaq pyeuflarni, Jarlif-aq maeqnaeq tsovnaeq-eu, iqbax panmaeq naeq-eu, parbi muiqlar-eu hawr-eu, yawtsaq yawdawr dawr-aer daefni maeqnaeq-eu mae. Jarlif-aq, heudeuq-eu gharduq gardanr coeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqgeu deuq deur-euq gharduq-aq, Yeqsur-anr bijan ni kakhof-eu jeq yanya ni, Miqyaer-euq zaqdeuq yawqghaq navluf yawmuiq yawdzaq yawtsaq yawdawr jeq bimr-awr, khoer-euq maeqnan bi caw tae ghaeni, tsawrhaq yawqghaq navluf iqbax anr nga laer siqnya lar-awr, noeqpov noeqpar lar-awr, Yeqsur maeqnan cantae ghaenya ni, bimuiq bidzaq bitsaq bidawr lar-awr, yawtsaq yawdawr-euq maeqnan cantae cantae-aer daef ghaenya ni, tsawrhaqzaq-euq nuima nuinoeq nuidur-anr panmaeq naeq toeqmaeq naeq-eu gharduq mae. Teumirnae Pawrluv Tirmorseq-anr aernaeq-eu, Nawr-aq, nawq-anr maeqnaeq laf-eu lof-aer zifdan ni janduq taq-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr maqbyaerdzae ni tuvtaeq taq-awq. Nawq-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu tsawrhaq deuq aqsur sur ghaq-a laer nawr nyir ngae nae muiq-eu shawr-eu Jarlif-anr siqnya-eu gar taqngaer. Jarlif lafkhoer-aq, Yeqsur Kali-anr jan-eu lafkhoer kakhof-eu jeq yani sheuqghae-eu yaqsiq tsawrganr nawq-anr bifnaeq laf-eu mae. Jarlif dawqkawq dawqtawvluf Miqyaer nae binoeq dovlaf-eu lafkhoer bofdov taq-eu jeq pyeuf-eu mae laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Tirmorseq-aq, nyir ngae nae Jarlif dawqkawq-anr yajawr-awr, aqjox-aer yadaef, aqjox-aer yajawr-awr, aqjox-aer yamr yashar-eu garkawv siqnya luf mae. Teumirnae, aqyawf Kalizaq armur-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu saqlaq tiq ghaq pyeuf-eu mae. Teumirnae, zaqdeuq yawqghaq navluf nyir ngae nae daefjeq daefkawv yawmuiq-aer maeqnaeq-awr, Miqyaer-euq dawqkawq saflar paw-euq garkawv khawf yawmuiq-aer maeqnaeq-awr yabi caw tae-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, maqjawr-euq yaqsaq laer aer-eu-aq, pirma Erlir laer kur-eu ghaq aqyawf pirma geufluf khawf, yawqha-euq zaq-anr dawqmaeq dawqtsov maqnya-eu mirnae, arsaq yawmuiq-aer maqdaef saqnya-aer, saqyanq lafkhoer yir yajir-euq mae. Tirmorseq-aq, yaqguq ngae nae Jarlif-anr yajawr-eu-aq, yawf ngaef maqngeur-a. Nawr nyir ngae nae muiq-eu shawr-eu Jarlif-anr siqnya taq-eu gar taqngaer laer, Pawrluv Tirmorseq-anr aernaeq-eu mae. Pawrluv-aq, aqyawf-euq zaq tiq ghaq lof-aer sawr-awr, Tirmorseq-anr gaq-eu lafkhoer yawmuiq-aer maeqnaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yaq huiqlar ngae saevdzeuf muiqni, yaq yawnyir ghae ngae nae saevdzeuf yawmuiq jeq saev-awr jeuf-awq. Yagaq yamawr-euq jeq sharnoeq sharsawr-awr, mrnya sharnya ni, yaqguq tiq ghaq yawmuiq yawshawr shawr-aer aqjox-aer yadaef nmr laer aerngae, Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 119 yawnyir 9 lafkhoer heulof-aer maeqnaeq laf-eu gar yamawr-euq ma. Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr yawmuiq-aer caw tae-awr yadaef-eu mae. Ngaq-euq nuima ghawrmawr dawqtawvluf nawq-anr sarjax yif ma. Ngar nawq-euq zanrdawq khofdawq-anr maqya byaerdzae ni cawba naeqlaf. Ngar nawq-anr maqya mrbawq ni, nawq-euq zanrdawq khofdawq-anr nuima lafkhoer pi ma. Sanqpaq Miqyaer-or, ngar nawq-anr jaceuq ma. Ngaq-anr nawq-euq garma maeqnaeq laf. Nawq nae biflaf-eu zanrdawq khofdawq dawqtawvluf-anr ngar gui povpov ma. Pyurshuir myawqganq-anr gaq-eu navmaqtser, ngar nawq-euq zanrdawq khofdawq-anr gaq ma. Ngar nawr maeq-eu tsov-eu dawq-anr dzawgeuf-awr, ngar nawq-euq garma-anr sharsawr ma. Ngar nawq-euq zanrdawq khofdawq-anr laqkhaq caer-awr, ngar nawq-euq dawq-anr maqngaer. Nawq-euq dawq-anr narhaq-awr daefnya ni, nawq-euq zaqkhav-anr guiqlanq bifnaeq laf. Nawq-euq zanrdawq khofdawq lafkhoer anr-eu zanqler paq-aer ghae-eu yawtsaq yawdawr jeq mawrnya ni, ngaq-euq myavnuiv-anr pannaeq laf. Ngar mirtsaq heu khoertav tiqkhaer larkhaeq daef-eu taefma. Nawq-euq zanrdawq khofdawq taq yur yaf naeqlaf. Nawr yarkhaq dar-eu jeq-anr siqmawf mawrmawf-eu, nuikhanr ngaq-euq nuima lafkhoer aqmyanluf javluf ma. Nawr-aq, nuima huiq-eu manr-eu deuq-anr byaerdzae-eu mae. Nawq-euq zanrdawq khofdawq-anr maqnar khaqgeuf-eu deuq yaqkhaer yaqgar yadaq luf-ur. Ngar nawq-euq zanrdawq khofdawq-anr cantae-eu mirnae, tsawrhaq khoerdeuq-euq dawqdoer maqya daq ni bibuq-ir laf-a. Ngaq-anr sanqpaq sanqma deuq yawdoer janr-eu laer maeqbawq mr khawf, ngar nawq-euq zanrdawq khofdawq-anr dzawgeuf ma. Nawr ngaq-anr maeq-eu tsov-eu dawqdeuq ngaq-anr binoeq ganr-awr, ngar dawq khoerdeuq-anr laqkhaq caer-eu ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeur yaf-eu deuq noeqtaq ma lor. Aqdui Aqkaqyaq Miqyaer nae baetaq-euq tsawrjeuq pyeuf-eu aqjox-aer ghae-eu tsawrjeuq taq, yawma-aer muiq-eu Aqkaq tsawrjeuq tiqjeuq mae. Aqjeq mirnae muiq-eu tsawrjeuq pyeuflar. Aqcawq-anr janrtsaq janrtsanr nya-eu maqsiq maqsur-eu daqyan yawqha-euq nymr-anr davlar ngae, yawmuiq-aer khanya-awr, bidzaq bidawr bidawr-aer tsawrpaq tsawrca ca ca-aer khanya-eu mirnae, muiq-eu tsawrjeuq pyeuf-awr, Miqyaer-euq guiqlanq yaluf mae. Teumirnae, Aqkaq laer kur-eu khawf, ghawqmawrni kaq gar maqjawr ni, Miqyaer-euq guiqlanq yawjanr-euq dawqpae jivlar duidui-awq. Aqkaqyaq deuq kakhof-eu jeq yanya ni, Miqyaer-euq dawqpae lar-awq. Naef-euq maeqnan caw tae caw tae-aer, Miqyaer naeq-aer taqpar irkaq. Ghoflar-awq. Dawqpae lar-awq. Aqpoeq Miqyaer aer-eu, Ghoflar sarkhaer ghoflar, dmrlar sarkhaer dmrlar-awq. Aqpoeq jiq-eu manq bifnaeq nya laer, Miqyaer aqdui Aqkaqyaq deuq-anr yawqnan navluf kurluf mae. Aqjeq mirnae aernar, arsaq saq ngae nan, naef deuq naeq-aer siqbuir lanma-anr maqbi irmawf-eu mirnae, Miqyaer aqdui-anr gaq-awr kurluf-eu mae. Teumirnae, Yeqsur-anr janlar-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq-eu nyiq jeq tiqjeq aqjeq-aq, yaq-anr maeqnaeq-eu garkawv mae. Arkhof nyir ngae nae maeqnaeq nar, yawqha nae yagaq taq-euq yawmuiq jeq huiqlar ngae, maqpar ngaer, maqpar ghawq yar laer aer-eu mae. Aqkaqzaq dov iqnan nawr turlar yawq. Aqkaqzaq ghaq Miqyaer kurluf mae. Aqdui-euq daefzir Miqyaer-anr anaeq-awq. Miqyaer mirkhanq huiqlarni laejae ma. Aqkaqzaq ghov noeqlar nae turlar yawq. Aqkaqzaq ghaq Miqyaer kurluf mae. Aqdui-euq daefzir Miqyaer-anr anaeq-awq. Miqyaer mirkhanq huiqlarni laejae ma. Aqkaqzaq ghaq iqnan nawr turlar yawq. Aqkaqzaq ghaq laer Miqyaer nawr kurluf mae. Aqdui-euq daefzir deuq daqmawr nae, mirkhanq doeni aqyawf-euq garkawv nawq tsaqgaq ir ma. Aqkaqzaq ghoer noeqlar nae turlar yawq. Aqkaqzaq ghawr Miqyaer kurluf mae. Aqdui-euq daefzir Miqyaer-anr anaeq-awq. Miqyaer mirkhanq huiqlar ni laedzae ma. Aqkaqzaq ghawr iqnan nawr turlar yawq. Aqkaqzaq ghawr laer Miqyaer nawr kurluf mae. Aqdui-euq daefzir deuq daqmawr nae, mirkhanq doeni aqyawf-euq garkawv tsaqgaq ir ma. Aqkaqzaq ghawr noeqlar nae turlar yawq. Aqkaqzaq ghawr laer Miqyaer nawr kurluf mae. Aqdui-euq daefzir deuq daqmawr nae, mirkhanq doeni aqyawf-euq garkawv tsaqgaq ir ma. Aqdui-euq daefzir deuq daqmawr nae, mirkhanq doeni aqyawf-euq garkawv tsaqgaq ir ma. Mirtsaq tsawrhaq tsawrdeuq dawqtawvluf, uqbae mirbae bae-eu yawsanr ghaq-anr yawzeu baw uqduq tanq ma. Nuima ghawrmawr saflar ghaq dawqtawv, iqnan nishawq aqkar ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Yawqjeq navluf navmaqtser, Miqyaer-or, nawq-anr lof dzae nya. Deuq tiq yawq shar dawqcar, uqduq tanq ma.